¿De qué o? ¿Qué fue? ¿Cómo fue? ¿Ah? La Nelly andaba vivo hoy. ¿Y por qué? Hasta ahorita me cayó el 20 que la Nelly no está. Ahí va. Va la cosecha. Bueno, entonces ahorita va Ángela y David. Que por cierto, David se fue a alistar de Ciba. Según yo ya estaba listo, pero no estaba listo entonces. Según que no, porque dijo que se hubiera cambiado. Sí, que con esa ropa dijo que no quería ir con una más. De las buenas, tío. De sope, quizás él iba a decir. De sope, va. ¿Y en la niña Célida? Allá viene. ¿Usted no va a querer bailar con David? Va, ya dijo. Trémosle con todo, pues. No, ahorita ahí viene David ya. Va pues. ¿Y acordás qué vas a hacer? No. Porque yo no. Entonces, estos muchachones estuvieron ensayando ahí y nos van a bailar una, ¿qué? ¿Ah? Cumbia. Ah. Sienta la música. Va. Pura acción. Ah, su señal. Payaso de rodeo. Ve, risa le he dado. Quiero tomarme un trago, tenga whisky con cerveza. A ver si así se me olvida, y sacarme este grata de mi cabeza. Y el primero sirva mi tequila, está revuelto con toda bebida, que por ese grata me voy a emborrachar. Olvídate de ella, no la quiero llorar. Ay, el primero sirva mi tequila, está revuelto con toda bebida, que por ese grata me voy a emborrachar. Olvídate de ella, no la quiero llorar. Voy a seguir gozando con grupo FL. Yo quiero tomarme un trago, una whisky con cerveza, pa' ver si así se me olvida, y sacarme este grata de mi cabeza. Voy a primero, sírvame un tequila, está revuelto con toda bebida, que por esa ingrata me voy a emborrachar. Para olvidarme de ella no le quiero llorar. Oye, cantinero, sírvame un tequila, está revuelto con toda bebida, que por esa ingrata me voy a emborrachar. Para olvidarme de ella no le quiero llorar. Vaya, ahí estuvo el baile de los muchachones. Pegadora, jefe.
Sí. No, pero fíjate que a ustedes se han quejado que no tiene ritmo la música ni nada y les quedó bien el baile. Va. Va. ¿Por qué, hijo? Porque dura como 4000 años. ¿En serio? ¿Sí, en serio? Vaya, vamos a hacer una cosa. Si es así de larga como dice, se la vamos a poner facilita para que vean. ¿Se la va a notar? No. Sí, por eso, si es larga la canción, lo que vamos a hacer es de que le dedicamos todo el video a ustedes. Va, chulada. Queda el video completo ahí con ustedes. Así como el líder Vaya, si llegan estaba temblando, pues vos. Ah. ¿Y por qué temblabas, pues? No estaba temblando. No, dice. Las patas me temblaban. ¿Y por qué temblaban las patas? no se te echaba de Porque al bailar cuenta con el tiemblan las patas. Ah, pues bien, por eso, ¿O nerviosa estaba? Estabas acusando a Eva de nerviosa y vos te pusiste nerviosa con David. En comparación con Eva tampoco. Ah, yo no sé, a David dice. comparar yo con ella. Eva parece que puso. Sí. ¿Quién es el otro pareja? La Pati. Ah, la Pati con la Fatima. Va. Esa rola está recia. ¿Cuál? Ah, no, hombre. Pero fuera bueno que repitieras eso, a ver si no le ponen acción a estos bichos. Mache, ponela para que le pongan acción, vamos a ver si no tienen acción. Esa que acaban de bailar. Dedíquenle un video a ella sola, entonces. ¿El qué? Ah, pues no tiene acción. Mira, pues. Solo Ever se activa, a ver. Ahí está, a ver. Quiero tomarme un trago, quiero tomarme un trago, a ver si así se me olvida, a ver si así se me olvida y sacarme este trampa de mi cabeza. Pero sírvame un tequila, que está revuelto con toda mi vida, que por esa ingrata me voy a emborrachar, para olvidarme de ella que le quiero llorar. Oye, cantinero, sírvame un tequila, que está revuelto con toda mi vida, que por esa ingrata me voy a emborrachar, para olvidarme de ella que le quiero llorar. Y así gozando. Es el chivo cuando está bailando vos con una bicha, así. El chivo cuando está bailando con una bicha, vos así. Y da cólera cuando llega el polo, hostigarte. Ah, sí. Que te la quiere quitar. Siempre pasa eso, es normal. Ey, vos ya te ver andar. Quiero tomarme un trago, una whisky con cerveza, a ver si así se me olvida, a ver si así se me olvida y sacarme esta ingrata de mi cabeza. Pero sírvame un tequila, está revuelto con toda bebida, que por esa ingrata me voy a emborrachar, para olvidarme de ella no le quiero llorar. Oye, cantinero, sírvame un tequila, está revuelto con toda bebida, que por esa ingrata me voy a emborrachar, para olvidarme de ella no le quiero llorar. Se te corrieron, Ever. Sí. Dos se le corrieron. No. Sí, es cierto. ¿Qué pasó, Ever? No te aguantan, fíjate. Las dos se te corrieron, va. Sí, rapidito las canso. Ajá. Es que yo así soy de máquina. Es cierto. Oh. Una ahuyenta, primo que tiene las dos patas izquierdas. Ve, pues. Mira, vos.
Mira, ve. Hey, primera vez en la vida que va a bailar zorra. Esto cuenta. Sí, es Denle cierto. like a este video, porque este bicho primera vez en toda la vida que va a bailar. Hey, no sean así, denle like. Hey, Ever, te llamamos a la Mari. Que te venga a ver. Vos, ajá. ¡Va! ¡Oh! ¿Quién dijo miedo, babo? No, que no tiene que ver. Pero ellos que saquen el barcan, los nervios. Sí. Mira, pues. Bueno, entonces vamos a regresar con el baile de la muchacha, la señorita Hable ¿con quién vos? Con la Patti, va. Con la Patti. Con la señorita Patti. ¡Ey! ¿Te gusta ese hombre que viste? Pues sí, pues. ¿Qué si te gusta? Y nos acaba de decir qué guapo, cabrón. ¿Ah? Ahí está. Bueno, entonces nosotros vamos a regresar con otro video ahí con los muchachones. Regresamos.